Nah, kita semalam mengisahkan bahwa orang bahari itu amal ibadahnya hebat-hebat. Zaman weh ini jakahnya, zaman weh ini ada lagi orang namang gawi ini disebut hawarikul adat. Artinya orang ini ngarannya menyalahi adat. Kebiasaan orang sembahyang sunat itu kul ya kul huwallah, ini kada. Ini surah Yasin dibacanya, Kahfi dibacanya, Duhon dibacanya, Toha dibacanya. Nah, amunnya ada di zaman sekarang orang mengamalkan seperti ini sudah disebut hawarikul adat. Sedangkan hawarikul adat itu adalah ciri tanda kewalian. Nah, wali ini belum menggawe ini. Nah, itu. Karena di antara ciri wali itu pertama dulu orang itu bisi hawarikul adat. Nah, ini ciri wali. Ya kah? Sini santai aja sini. Nah, di antara ciri wali adalah inya bisi hawarikul adat. Hawarikul adatnya nang kayak apa? Pertama dulu bisa jadi nangaran wali itu hawarikul adatnya ngarannya toyuz zaman. Nah, toyuz zaman itu artinya orang itu bisa melipat masa atau melipat waktu. Contoh, orang itu kawa mengerjakan banyak pekerjaan dalam waktu yang singkat. Nah, ini bisa hawarikul adat ngarannya. Contohnya menjahit. Jadi orang umpama sejam menjahit kawa kulihan 2 buting baju, inya kada sejam 50 buting baju. Nah, ini nih ciri hawarikul adatnya nih, ciri wali nih. Nah, artinya waktu nang singkat, pekerjaan nang banyak. Di antaranya pulang dalam waktu sehari semalam inya kawa menghatamkan Quran 60 kali. Siapa? Imam Syafi'i rahimahullah. Nah, ini adalah hawarikul adat. Pintangan apa? Melipat waktu. Waktu itu dilipat. Jadi orang ngerasa setumat inya rasa lawas. Ini bukan punjunan dah jen. Jadinya orang lawas ban orang rasa setumat aja di rumah goreng. Jadi unjunan rasa lawas tupang. Nah, jam berapa sudah nih? Jam 5 sudah nih. Nah, itu. Nah, ada nang kawa menghatamkan Quran 30 kali atau 3 kali dalam sehari hatam Quran. Ini adalah hawarikul adat. Nah, perkara nang menyalahi adat. Ada juga orang ini mampu pulang misalnya di Gunung Raja, tulak dalam waktu 1 jam, inya timbul di Samarinda. Padahal kada bawa pesawat. Nah, ini ngarannya hawarikul adat. Toyuz zaman, orang itu bisa melipat waktu. Nah, sama juga pohon punjunan. Orang mengunjun sejam paling 3 ikung kulihan, inya 150 ikung. Nah, ini hawarikul adat nih. Hati-hati dengan orang kayak ini. Orang kadang-kadang kulihannya inya aja kulihan seikung. Wah, ini harat bana nih ciri kewalian sudah tuh. Artinya ada perkara nang menyalahi adat. Nah, cuma ada juga hawarikul adat itu pintangannya toyul makan, melipat tempat. Nah, kayak apa tempat dilipat, inya bisa berada di tempat nang berbeda dalam waktu nang sama. Nah, misalnya Sidin kena ada di Mekah, Sidin kena ada di Tambak Sarinah, kena Sidin kena ada di masjid. Sidin kena, tapi waktunya sama. Jam 3 orang tulak mitihi di masjid Sidin. Jam 3 tulak setumat. Sekalinya ada di Guntung Sidin. Jam 3 waktunya sama. Kena satu mat pulang umiti ke Banjar, ada pulang Sidin. Nah, ini ngarannya toyul makan. Apa tempat tuh dilipatnya, seakan-akan dunia ini halus. Siapa nang bisi karamat nang kini? Guru sekumpul radhiyallahu an, Datu Sanggul. Nah, Datu Sanggul itu sama. Jadi guru sekumpul waktu itu Sidin arwah guru Haji Hudari, 2 arwah guru Bakri, Sidin Bahaji. Nah, jadi Bahaji pas Bahaji di sana melihat abah guru sekumpul tawaf. Padahal abah guru sekumpul waktu itu kada daftar haji. Sidin ada jadi Matapura. Nah, artinya Sidin ini bisi karamat nangarannya malipat tempat.
Nah tapi pulang lain pulang bisa aja kena melipat nangarannya melipat masa toyul zaman atau toyul makan, melipat tempat ini bisa aja ini lain ciri wali, bisa aja ini kena sihir, maka ditihi orang nih tuan guru kah lain kah pak amal kah kada kah, bisa aja kena ini nih istidrat lanjuran, bisa aja ini kena maunah pertolongan lain orang wali tapi orang soleh tapi kada makam wali, nah ini bisa maunah. Bentuk-bentuk nang seperti itu sama tadi nang munjun tadi orang sejam kulihan umpama 5 ikung aja inya kawa 100 ikung kulihan, jangan padahkan karamat dulu. Sekalinya luka orang putikinya. Nah, ini bisa tuh. Nah jadi bermacam-macam tadi, cuma nah asli karamat dari seorang wali itu adalah toyud dunia. Dunia itu dilipatnya sehingga dalam pandangan zahir maupun batinnya kededa lagi pandangannya kepada dunia nang ada hanya akhirat. Nah ini nangaran wali. Nah akhirat jadi pandangnya, mitihi orang ingat akhirat, mitihi kawan ingat akhirat, nah mitihi kitab ingat akhirat, nah akhirat jadi pandangnya. Dan itu kada kawa dicapai kecuali melewat jalan zuhud. Nah, napa gerang zuhud? Jadi syarat wali itu pertama dulu orang itu bersifat zuhud. Bilanya kada zuhud, kada kawa jadi wali. Lainang juhud, lain zuhud. Nah. Apa gerang arti zuhud? Arti zuhud itu laisa zuhudu bitarkil mal. Lain nangarannya zuhud itu meninggalkan harta, lain. Kalau wae kena limbah belajar zuhud lalu wae tinggalkan kena harta anak bini itu lain zuhud tuh bungul. Lainnya itu zuhud. Bukan nangarannya zuhud itu bebaju buruk. Itu lain zuhud. Itu kan ada duitnya anak nukar. Lain nangarannya orang zuhud tadi makan iwak karing meja, itu lain zuhud, itu miskin. Bukan pulang nangaran zuhud itu menyia-nyiakan nang halal. Bini saling bungasan di rumah gara-gara umpat belajar kada-kada. Bekesah zuhud tulah ke hutan umanya, aku hendak ke hutan dulu umanya kada kosi, ini lain zuhud, ini ngulbu. Nangaran zuhud itu napa gerang? Nangaran zuhud itu adalah kosongnya hati seorang hamba daripada mencintai harta benda dunia, cintanya karena zatnya itu harta atau karena senangnya dengan itu harta. Nah ulun contohkan, misal inya misalnya nih senang karena zat itu harta. Nah misalnya jadi limbah senang karena zatnya itu harta, bilanya sedih mbah buka lemari ada duit himongnya bahagia, berarti duit itu nang komolahnya bahagia. Bilanya pusang nang apakah kisahnya tahual apakah dua orang mbah mitihi duit tentram hatinya. Nah pokoknya kadada nang lain nang kawa molah inya bahagia kecuali harta nang inya lihat. Nah ini ngarannya cinta dengan zatnya itu harta, sayang dengan zatnya itu harta. Nah bilanya tulak kemanakah pusang hati bulik mitihi di bawah tilam ada duit himung ampih sakit hati, padahal untuk betempelengan dari dua kawan itu hilang. Nah itu ngarannya cinta karena zatnya itu harta. Tapi lain, misal orang nenek cinta dengan harta itu tapi diniatinya naik haji, inya sayang karena hendak naik haji bukan karena harta itu ada. Inya sayang dua duit dua harta itu karena duit dua harta itu hendak dipakai sagan naik haji. Nah ini masih dipadahkan zuhud. Nah itu masih dipadahkan zuhud. Kenapa? Karena inya memandang harta tadi dipakaikan untuk Allah, bukan dipakaikan untuk menyenangkan dirinya pribadi. Nah itu ngaran zuhud. Lain nang diam di hutan-hutan tuh ada zuhud, nang diam di hutan tuh qanaah khalwat ngarannya. Tapi memungkinkan juga pasti zuhud orang nang kayak itu. Nah
Jadi zuhud itu adalah kosongnya hati daripada cinta dengan harta benda tersebut. Nah, kosong. Artinya baju kayak orang juga nih, baju harat, tapi harat. Bahkan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu sidin, baju sidin lebih larang daripada baju raja, baju jubah sidin tuh. Nah, kayak Pak. Artinya mun ada duit disyukuri, nukar baju nang bagus. Bagus zahirnya tahlimbah itu. Nah, itu tadi mengisahkan kisah orang nang bisi hawarikul adat. Nah, ya tadi jelun orang nang kawa menggawi ini untuk di zaman sekarang itu bisa dipadahkan hawarikul adat. Apalagi inya kawa misalnya istiqomah. Nah, ini luar biasa itu. Al istiqomah khairun min alfi karamah. Istiqomah itu nah iyanya karamah. Nah, sambungannya pulang. Dan adab yang ke-14, wallahu a'lam bissawab.